channel or torfóttun aijja 28 tarík January 2020 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolibálla buliyóre 45 zoiya komiti baindé de, komiti híbaye 2008 or kanunottú ki ki article ókkol bodolibó de inor babote sain goríyóre piton zul ueddor parliament or mazé tuli diyé. Military ókkole ziín niki power ore dóri raikké, power inore aste aste homaibálla buliyóre hítara report leikké de híyanor mazé hoiyé. Bormar decór bútore zedún niki hátiyar dóijje de department ókkol asé, híin beggún Pouma nesiyate Pouma Kue Gange muzin Bormar decór military general híinor zimmadar en hoiyóre 2008 or kanunor mazé leká asé. 2008 or kanunor mazé leká asé de híyanore yó cancel goríbolla buliyóre NLD r hókumotor torfóttu 2008 or kanun bodolibálla komiti baindé de híbaye gota hailla report leikké de híyanor mazé héndilla leikké. Pouma lesi adde Pouma Kue Gange article e duwa muzino Bormar decór military general e decór mazé honó kessú security r mamala óile, decór mazé honó ekkán fosad óile, fosador bana lagaiyóre híte power ore hári loi fare. Power híyanore héndilla hári loi no fare fán, power híyanore piton zul ueddor parliament member ókkole mocuwara goríyóre Bormar decór president e power híyan loi fare fán, hítara report leikké de híyanor mazé héndilla leikké. Beci issá NLD r party loiyóre zibá niki 2008 or kanun bodolibálla buliyóre komiti baindé, komitir ukata Tun Tun Hing hoó de híba só 351 zon parliament member e gota hailla sain goríyóre 2008 or kanunor article ókkol híinore bodolibálla buliyóre hítara piton zul ueddor parliament or mazé tuli diyé. Ar Bormar decór mazé zibá niki Kakuye ne Luncuye Kounsing buli hoiyóre 11 zoinna asé, híbar mazé military r torfóttu só zon, public or hókumotor torfóttun fañs zon, beggúne 11 zon loiyóre baindé. Héçe Bormar decór military r torfóttu zibá niki border or babote chief minister asé, híba yó member hísabe asé. Border or babote chief minister asé de híbare Kakuye ne Luncure Kounsing ttu cancel goríyóre híbar zagar mazé Amyotha Hluttaw ukata adde Pyithu Hluttaw ukata, ukata dui zonore diyóre beggúne 12 zon loiyóre ar motto Amyotha Kakuye ne Luncure Kounsing hoó de íba baindíbolla buliyóre NLD r hókumotor torfóttun piton zul ueddor parliament or mazé report leikké de híyanor mazé héndilla leikké. Mogor party r torfóttun mocuwara diyé de híbaye Amyotha Kakuye ne Luncure Kounsing hoó de híbare cancel goríbolla buliyóre aros goijjé. Zibá niki 2008 or kanunor kessú article ókkol bodolibálla buliyóre gota hailla piton zul ueddor parliament or mazé parliament 351 zone sain goríyóre hagos tuli diyé, híbar mazé zibá niki beci issá military ókkol loiyóre Chengaire ne Puinjure party buli hoiyóre baindíl, hítara híbar mazé sain no goré. Mamala yiánor babote media wala ókkole Bormar decór military r torfóttu fusár loiyóre ar military ókkole añára parliament or mazé gile inor babote mocuwara goijjúm, sira honó juab dibar nái en hoiyóre héndilla juab diyé. ICJ court or torfóttun Bormar decór mamalar babote ziyán niki faisalanama nelaiyé, faisalanama híyanore ful mani zaibolla buliyóre European or dec ókkole gota hailla boyan goijjé. European or dec ókkole ICJ court or torfóttu ziyán niki provisional mission nelaiyé híyanor babote hítarar monca hondilla de híyanore hítara gota hailla boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Ar Bormar decór hókumote nice baze zibá niki Arkan state or mamalare said goríbolla buli hoiyóre commission baindí dil, commission híbaye mocuwara diyé de hé mutabek Arkan state or mamalare faisala goríbolla buliyóre yó aros goijjé. Hítara mocuwara diyé de héçe Arkan state or mazé Rohingya Musolman ókkolore ar zulum no goré fán, ar héndilla zulum goré de inore bon goríbolla buliyóre hítara mocuwara diyé. Mocuwara diyé de hé mutabek Bormar decór hókumote ful amol gorí zaibolla buliyóre European or dec ókkolor torfóttun ziyán niki Bormar decór hókumotore aros goijjé héçe héndilla hoiyé. Ar Arkan state ore cánti goitté, border ókkolore cánti goitté, torki goitté, Arkan state or Rohingya Musolmanor mamalare faisala goitté Bormar decór hókumotor torfóttu zendilla modot lage héndilla modot gorí zaiyum en hoiyóre European or dec ókkolor torfóttun boyan goijjé de híyanor mazé héndilla hoiyé. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingya Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTVr taza taza hóbor ókkolore saito mone hoile TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTVr taza taza hóbor loi onorar muúntu fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.